khona empango ngo-2019 egameni likaYesu. Ndiyintombi ephilela ukuzithandela egameni likaYesu. Ndiyintombi ephila impilo yokuzibhubhisa ngegama likaYesu. Ningandibona ndinjena namhlanje kodwa izolo bendingekho njena egameni likaYesu. Ndandinyukunyuku nami ndingumoni ngegama likaYesu. Iyandihlekisa ke le ndaba. Ndithe xa ndisemsebenzini ngenye igame kwindawo esihlangana kuyo kusitshela kuyo, ndiyababalisela phaa ndithi yho, ndibabalisela ngendlela yam apho ndisuka khona, ndibabalisela ngezolo nam egameni likaYesu. Uthi omnye xa iphendula wathi hayi khona uyaxoka, zonke into uzithethayo uyaxoka, hayi akho nenye efana nawe egameni likaYesu, ngoba zonke into zam zisuke zabantsha egameni likaYesu. Umntu osindiswayo zonke izinto zakhe zibantsha ngegama likaYesu. Osindiswayo into zakhe zibantsha, uyaqalelwa ngaye egameni likaYesu. Umvomnye sithi uThixo wabubuyisa ubuntombi bam, kunjalo ubuyisa isidima ebesilahlekile ngegama likaYesu. Ubuyisa idima uYesu entombini, emntwini omtsha, nditsho nasemfaneni. Ukuba uphila loo mpilo ungenasidima, uyiloo nto yaziwa ikwazwa ngokububi, kodwa wosindiswa, ndiyakuxelela ukuba zonke into ezindala zigqithile egameni likaYesu. Ngoku into zakho zibantsha ngegama likaYesu. Ndasindiswa ke ndiyiloo ntombi, ndijola ndisenza konke, ndisela ndingamameli nabazali. As a result ndihlangothi xa ndithetha ndithi mna ndandincanyiwe egameni likaYesu. Ndandinganelanga into yokuba ndincanyiwe ekhaya egameni likaYesu, kodwa nam ndandizincamile egameni likaYesu. Ndandisithi yindlela lena yokuphila ngegama likaYesu. Ndandisithi indlela lena endakohlulwa kuyo kukufa ngegama likaYesu, kodwa ndasindiswa egameni likaYesu. Ndasindiswa ndinjalo egameni likaYesu. Ndasindiswa ndingumoni ndinjalo egameni likaYesu. Ndiyakhumbula ngamanye amaxesha umfundisi wangandiqaphela wayeyisiva ngam ndingene ndidakile, ndishushu, ndinxibile egameni likaYesu. Ndingene ndihlalele phaa, ndandingahlala apha phambili, hlala nje kwireyi yesithathu kwenzela into yam mayingakrobele kakhulu. Andifuni yaphaa ngemva kakhulu, mayingakrobele kakhulu, ndihlale phaa kwireyi yesithathu egameni likaYesu. Ndinxibile elaa xesha ngegama likaYesu. Ndizevuselelweni ngoba ndikholiwe ngegama likaYesu. Ndiyayithanda le nto kaThixo, kodwa nale nto ndiyiyo andikwazi uyeka ngegama likaYesu. Ndikholiwe ukuba uThixo ukhona, kodwa hayi into ndiyiyo andikwazi ukohlukana nayo egameni likaYesu. Umfundisi wayethanda ukuthi ngqinani, andazi ukuba ingathi wayeka laa nto. Sasiphakamisa izandla eXolose, kuthi osindisiweyo hayi siphakamise, siyavuya nathi. Athi aba baphakamisileyo mabeze ngaphambili egameni likaYesu. Xa sifika ngaphambili sikhombe ngeveni, siyasifuna utshonela ngomkheveni sizothina athi ngqinani ngegama likaYesu. Ndikhona uyawuthini ngqina njani mna, ngoba kaloku ento ziyandisokolisa ezinto. Zawuthini ngokuxoka ngegama likaYesu? Athi umfundisi ngqinani ngegama likaYesu. Into eyandincedileyo ndingatsho namhlanje ukungqina kwam ngegama likaYesu, ngoba everyday xa ndizevuselwe ndiyazi ukuba ndizayongqina ngegama likaYesu. Everyday xa ndisemvuselelweni ndayazi uba kukhona mfundisi Thixo kuzawuthwa ngongqina ngegama likaYesu. Nathi noba ndisezonweni zam, Thixo, ndikhumbula ngenye igemu ndisethaveni ngegama likaYesu. Ndihleli nabantwana phaa, abanye babo babotshiwe, abanye babo besenza izinto emvuselelweni ngegama. Wathi omnye babantwana wathi, ithi into yakho kanye bani, ithi into yakho kanye bani.
wena uthemba wena asiqondi lento yakho ngegama likaYesu ngoba inhliziyo yami iyasabeka noma ndihleka ngoku njengoba ithetha nje kodwa ikhona into ehlabayo enhliziyweni yami ngegama likaYesu athi umfundisi xa ethetha athi hayi bheka kuye ngegama likaYesu athi umzalwane uba nexesha lokuthandaza ayipheleli lento kuba ungene emvuselweni kuthiwe thandazani uthandaze ngegama likaYesu. Oh, I remember ndathandaza ndisesezintweni zami ngegama likaYesu kodwa ndibanjwe bubungqina. Oh Thixo ndibana sithi oh Thixo ingaba bendixokana ngawe. Oh Thixo awundincede ndivile bengqina bethi mna ndancedwa nguThixo azange ndiziyekele into kodwa uThixo wandiyekisa. Ndithi ndivile egameni likaYesu ndindedwa egumbini lam ekhaya ngegama likaYesu ndiyathandaza kube buhlungu intloko kube ngathi zablasta ibe shushithi qhu ngegama likaYesu kodwa nalapho ndingayeki ndithandaze ngegama likaYesu. Mna ndibubungqina bokuba uYesu uyakwazi unceda umntu ngegama likaYesu. Ndibubungqina bokuthi andizange ndaziyekela nto ngegama likaYesu. Andizange ndiyekiswe ngumfundisi nto ngegama likaYesu kodwa uThixo uqobo lwakhe wandiyekisa ngegama likaYesu. Oh, I remember ngonyaka 2019 sasindiswa 2020 sendibuyele khona ndiyasela 2020 eqale ngonyaka not during the year. Khumbula lo new year emva koko andisikhumbuli futhi ndisele emva koko ngegama likaYesu. Kuthiwa uBethosi ubethi ndihle nefamily yam siyasela kumnandi ngegama likaYesu. uBethosi ubethi masithandazeni kamnandi ukhona yazi ke iba ihlekisa laa nto yokuba ungayenzi yona leyo nto wena uthi yiyo. Kuthiwa hayi kamnandi ukhona umzalwane apho bayayazi ukuba ayikho le yam ngoba ndilapha ndiyasela ngegama likaYesu. Kuyinto emandi kuyahleka hayi ukhona umzalwane masithandazeni. uThosi ubethi ngegama likaYesu bathi bengacimela bethandaza abaphuma mthandazo. Ndiqonda uba ndizawuthini Thixo bathandaza ndithule ndithe xoka kodwa intliziyo yona iyathetha inhliziyo. Thixo nceda ubomi bam